ka üht-teist , mida seal väljaku ääres räägitakse , kui te seda kuulma peaks . aga avavilje kõlab ja C-sail lükkab palli käima . sellist meeskondade vastu nagu Paala , kes otsib duelle , otsib võitlust , siis standardolukorrad on asja , mis tasuks vältida . Tuleb pall karistusalasse , piitsab peaga löögile , aga Prima Charge'u teeb imetõrje . paneb palli karistusalasse ka jälle , piit on peaga kõrgel ja on olemas . Palataun läheb 12. minutil seda kohtumist juhtima ja nüüd peab Paide jalad kõhu alt välja võtma . ja taaskord standardolukord , millest me rääkisime , et nurgalöögid , karistuslöögid , need kõik on ohtlikud . ja taaskord Piit oli see , kes seal olukorras jäi peale ja kui esimeses olukorras suutis Charge'u alt nurgast ära tuua , siis seekord ei jõudnud ka tema sinna ja Paala üks-null peale . Saarma lennutab palli kasti , Lutsep pea vastu ja on lähedal , aga jääb natukene puudu . ei ole kuigi palju ohtlikkust tekitatud . nüüd Mendes esimesse tsooni , aga seal on Paide mehed kõige kõrgemad ja lõpuks Lillander peaga klaarib , aga no nii kaugele , kui on Edward , see tuleb pall kasti ka , sealt tuleb jätku ja tuleb veel löök , aga nüüd Newell ei kasuta seda võimalust ära . mida toob Saarma kolmas nurgalöök ? riputab esimesse tsooni , on päris ohtlik ka , aga . mängumees ka leiab kavalaid otsuseid ja kavalaid sööte , miks mitte . nüüd Kristal läheb Mendesest mööda , jätkab Ojamaale , Ojamaa paneb palli värava alla , aga Torrens on seal ees . nüüd Televis uus pall ja Jepi , ja neil on võimalik kohe ära lüüa , aga . Paala äärekaitse täiesti küljehoone lähistel markeerib Lutsu . ja nüüd Achepong mängib hästi palli sälistele , saab palli tagasi , ka lööb , aga selle Torrens püüab vasakule äärele Roblesile . Robles tsenderdab , tuleb ohtlik pealöök ka , aga Newellil on võimalus ja mees on väga kuri . nüüd on Achepongil ruumi . on Downstall vastas , aga Achepongi jalad on kiiremad . tuleb sallistega pakkuma , Achepong lööb ja vot , ei tule ära lihtsalt . võimalus tõenäoliselt Paidel . Lillanderi nurgalöök tuleb kastiga , Televis proovib kannaga jätkata . Jepihin lööb ja võtab ära praegu Torrent . Lillander nüüd , no see tuleb ohtlikult , korra juba tundus , et ebaõnnestunud , aga Paala mehed ei olnud üldse valmis selleks . nüüd Hõim tsenderdab ära oma peale ja läheb napilt tagumisest postist mööda see . see mine tee neile . Kristel pakub ka , Luts keerab keskele , Ojamaa ääre peale Kristelile , Kristel liigub kasti , läheb löögile ja küljevõrgus . Läheb löögile ja päris ohtlik tundus siit , aga ta omadele seda ütles . aga Lillander annab nüüd terava palli või keerutava palli kasti . Kristal kasti otsas võtab ette jätkuvalt , Kristal läheb löögile ka , aga seal on kolm meest ees . olukord on lahtine , tuleb ja läheb napilt tagumisest postist mööda . Palatoni kaitsjad ees . pinge kasvab . Achepong võtab ääre peale ette Downsi ja Downs võtab peaga ta maha . see peaks olema talle ju teine kollane kaart . ja nii on . Alexander Downsi mäng saab 110. minutil läbi . punane kaart . ja no see võiks olla vesi Paide veskile . hästi läheb Arsenist mööda , jätkuvalt Kristal , jätkuvalt Patrick Kristal , karistusalas ka sööb välja alla , aga seal ei ole praegu jätku . niikuinii kohe oma lõppu saamas . Saliste , Kristal . otsib Kristal kohtu , kuhu palli panna , nüüd Hõim . löögikoht on Ustari ! Oskar Hõim ! Oskar Hõim ! mida meie silmad näevad Pärnu ranna staadionil ? Ivan Stoikovis pole ammu nii kiiresti jooksnud . Ivan Stoikovis pole siukseid samme teinud . ja no selliseid samme on tarvis teha , sest et Oskar Hõim 121. minutil Paide linnameeskonna karjääri esimene värav ja 20 meetrilt sedasi risti .
sedasi risti, et noh! Isegi Tarmo Kink on üllatunud, isegi tema ei suutnud omal ajal selliseid panna mängu lõpus. Siin jäi mehel muud üle, jätate jala vabaks, ma vajutan teile. Laite ja posti ja võrkku. Võtke välja Palatauni poisid. Enam ideaalsemalt ei saa seda palli tabada, enam ideaalsemalt ei saa seda palli lüüa ka Oskar Õim. Kui ta nüüd ei teanud, kes ta on, siis... Ja läbi! Paide linna meeskond ei mängi täna penaltiseerijat! Ei mängi, sest Oskar Õim otsustab! Oskar...